tini sung Purbo Sanpur village committee ni bisingo klaijak Sumitra Deborma bo busai krija busak khoroksa tongo tini binbumu bui gandhi bo huno bini kisu mental bo hamzaya bini belai no khanya bono tini chini mo Sumli Valley ni bising klaijak Purbo Sanpur ni chini bebak chini mothani Tripura mothani takuk songrok tai chini village committee ni joto chairman vice chairman tai adong tai amchai ni joto khakaham takuk songrok phayoi tini bono nok khungsa tangnani bagai singor jotono phailaijak agasa khlayo oma haikai chini amchayo ba chini sara Tripura ni tribal chini Tripura sa amchayo kabangma nok khu kuri tongo je mansak jara isa sungnerok oksa khongnoi riwi phano subawoi nogrok tangrena bagai ang sini joto Tripura sarongno chakri khainai byabsa khainai ba jara yak sungnerokno kobukjau asai khayungo orang saghani Tripura sarong Nokha sakao munak mahoro ohor sung sajak naidi buru shikla meri niyago bole musangkha ohao Nokha sakao munak mahoro ohor sung sajak naidi buru shikla meri niyago bole musangkha ohao orang saghani Tripura sarong lamsok dineni sobraji shuno nono sumsoni na bagai asai khayungo orang saghani Tripura sarong lamsok dineni sobraji shuno nono sumsoni na bagai asai khayungo orang saghani Tripura sarong Hayong menago pohon sung sakha ubai jisuni pohon haidi takuro yasak lewana sengno muthangna jisuno Hayong menago pohon sung sakha ubai jisuni pohon haidi takuro yasak lewana sengno muthangna jisuno orang saghani Tripura sarong lamsok dineni sobraji shuno nono sumsoni